Ɛ message ɛ bä kä yɛn ji̱ Gambɛl. Gua̱a̱th ɛmɔ mɛ ca nyɔk ɛ la̱r ɔ wa bi na wä kɔt thi̱n. Kä jɔ̱ɔ̱n nɔn ca kɛn nɛy ni la cɔal kɛ Bär Gayina Terrorist Organization. Ca kɛ thiam piny ɛ dec kumɛ ben gaŋ Gambɛl ɛn tämɛ. Ca kɛ wä thiam piny dɔɔr. Kä cikɛ warɛgak gɔ̱a̱r raar ɛ wä nɛnɛ. Ŋäc kä lɛ kɛn a ŋäc ɛ ɣöö ba̱a̱n ni da̱ŋ ŋuan kiɛ ba̱a̱n ni da̱ŋ diɔ̱k kä ka weni. Please ɛ yɛ liɛmɛ Nuääri. Wuni cuarɛ wi̱i̱ a liɛŋɛ kɛ wäŋkun la ba liɛŋɛ kɛ ji̱thkun. Ma ca matdɔ ɛ yɛn diaal kä Gambɛlɛ i̱ thil ram bi kɔt. Cuarɛ kɔt. Gatdä mɔ ma ci ba̱ny thar pa̱a̱mɔ. Ram mi ben ji̱ jɛ bɛ lɔrɔm. Mi thilɛ mi cam mi puc kä Gambɛlɛ. Ba ji̱ go̱r gua̱a̱ bi wä mi thi̱n. Ɛn tiɛl ca nɛmɛ ca jɛ resolve. Kɔn ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱k ɛ kɛn kɔn tekɛ bet jɛ tɔ kɔn Nuääri kä region Gambɛl. Wiɛ dhaawät kɔn kɔn Nuääri thilɛ mi la cɔal kɛ bet jɛ kä Gambɛl. Kä region Gambɛl. Thilɛ jɛ ro̱l Ethiopia kä Western Ethiopia mɔ. Ɛ wä Nuäärä te yaŋɔ. Ɛ wä Nuäärä te bɛlɔ. Ɛ wä Nuäärä tekɛ detɔ. Ɛ wä Nuäärä tekɛ rɛcɔ. Ɛ wä Nuäärä tekɛ every damn thing. Mi nööŋɛ kä Gambɛlɛ mi bi buɔ̱nyɛ ben kɔk. Buny diaal te kuk kɛ liɛŋ tɔ̱ ana loc ni kä New Land kɛ wä bet jɛ da jek nɛyɛ kä Nuääri ci nɛyɛ jek kä kɛn cuërɛ liel ŋa̱cni di te la cɔal kɛ bɛr ti. Kɔn nɔmɔ liɛpɛ ni jɛ kɛ biɛt ni nɔnɔ. Kä dara thuɔk a puc a wä lɛ kɛn thɔr biɛl ni kua̱r diaal. Kɛ kɛn kualɛ use thɔn tämɛ pa̱ny a la wä kööt kɛ naak kɛ kɛ yɔw dara thuɔk a puc. Dara ku la corruption mi ci liɛl pɛny mi teti. Dara ku la corruption mi ci ri kɛ nyar pat ma kuë kɛ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ kɛn a wuɔr mi ci liɛl pɛny mi teti. Thɔr biɛl ni kumɛ ti la gɛɛr kɛ kua̱r kä wardan ni diaal. Yuɔth kɛ kɛ a kuat kɛ thɔr biɛl kua̱r ni kɛ kur bädäk kɛ thar pa̱a̱m mi la teni jɛn kɛ jɛn dhieec. Kuat kɛ thar pa̱a̱m kɛ kur bädäk, kuat kɛ nyin nyaŋ kɛ kur bärɔw, kuat kɛ larɛ kɛ kur bäkɛl, kuat kɛ yio̱to̱ŋ kɛ kur dhieec, kuat kɛ mi la cal kɛ matar kɛ aguaŋ kɛ ki̱th wä na kɛ tiɛl go̱o̱r ki̱th wëë kur rɛw. Kɛ thɔr biɛl ni kua̱r ɛ la ka ŋiɛckɛ i̱ thɔr biɛl ɛmɔ thɔr biɛl ŋakä warada ɛmɛ ɛmɛ. Moc ɛ na kɛ rɔac kä ba yio̱w kulɛ go̱r kɛ kɛ ɛ lo̱c ci kɛn thɔr biɛl ikiɛn jakä tɛk thi̱n i̱. What a mess. Mac ma thiecdä kä yɛ a ku bärɔk ɛn region Gambɛl. Ŋuäni wä bɛ bärɔk kä wä ba yɛ wä näk rɛy bathni. A Gayina terrorist armed group. A ci rɔɔdɛ pɛr pɛr ɔ i̱ bɛ yɛ target yɛn i̱ la cual kɛ Nuääri. A buny businessmen ti la buny a kɛn ɛmɛ resolve ɛ kɛn kuɛ support ni kɛ kɛn buny. Ɛn ɣöö mi ken a ben kä New Land. Thil ram wä liɛl nyiman a kui̱c ɛmɔ no. Cuarɛ wä for good. Ɛn ni kua liɛŋ kiɛ ma̱a̱rä Nuääri. Ŋuäni ɣöö bi buɔth in dee kä Gambɛlɛ kä ɣöö bi wä li̱w for good. Kɛ ɣöö mɛn ci Gayina armed group ɛ rialikä ɛ ɣöö bɛ yɛ target. Yɛn Nuääri. Ɛ jɛn tëë thi̱n ɔ. Ɛ liɛŋä jɛ bä wa ci liɛl yɛn duɔl ɛ wä pa̱a̱l. Kä ɛ question kä ɣä wä nɛnɛ. Ɛn Gayina puɔ̱nydɛ ɛ party kä Gambɛlɛ ɛn tämɛ. Ɛ party kä Gambɛlɛ kiɛ ŋu? Kä wä muɔt puɔ̱nydɛ tëë kä party mɛndiɛn ɔ. Kɛnɛ Thäŋ Kuec Jɔrɔm. Cual party diɛn ɔ di. Mɛ yɛl ɛ liɛŋ ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn Gayina. Cɛ Doctor Abiy la̱a̱t kɛ tin ci wä kɛ Doctor Abiy. Ci kɛn a wä jiök ɣöö i̱ kɔn i̱ Nuääri bikɛ te nhiam i̱ kɔn i̱ bi nɛy Nuääri guɔ̱ɔ̱r. Kiɛ kɛ kɛn dee te nhiam tɔ dee kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Nuääri. Kiɛ I don't know. That message cä kuɛn thiaŋ, but it doesn't make sense to me. Ko Gayina mi näk na dɔɔr. Wɛɛr ɛn a wäl bɛ lɛ jiɛn wëë nyuur kɛ na, wëë nyuur kɛ Prime Minister ɛ nakɛ citizen ikɛ. Kä näk ɛ Nuääri. Ɛn ni ɛ report dan diɛ wä jɛ report Gambɛl ɛn ca naŋ a jiäk kɛnɛ report Amari a kɛn ya liɛl yɛn wä yuɔr raar. Ci wä ruac ni dhol Somalia. Dhol Somalia kɛnɛ dhol ɛ nɛn la cual kɛ ɛ ŋa̱t ni ɛ thil la cual kɛ Wɔliani wala Bɔliani. Kɛ kɛn ciɛ wä lar ɔ riɛk ɛn tekɛ Gambɛlɛ region kɛnɛ Amara region. Ɛ riɛk mi ci liɛl pɛny. Ji̱n Prime Minister nɛy ti̱ti̱ mi bi kɛn ɛ bɛ gak ɛ riɛk Gambɛlɛ. Gambɛlɛ thilɛ development mi te thi̱n. Thilɛ development kɛ ɣöö naath ɛ ko̱o̱r. Nɛy ti la cual kɛ Nuääri ka ko̱o̱r na̱kɛ kɛ ɛ mi cual kɛ Gayna terrorist organization armed group. Mi kua support ɛ jɛn governor duŋ region ɛ mi cual kɛ Wä Muɔt. Dee liɛl yɛn ben ni bi kɛn ɛ bi lar nɛnɛ i̱ tëëkɛ Gambɛlɛ mi gɔaa. Thilɛ Gambɛlɛ mi gɔaa. A dhol Somalia kä cu jɛ wä lar ɔ. Kɛn a dhol Bɔliani. Wala dhol ŋuɛ kɛn gan kɔn ka cɔl nɛy ti ca̱rɛ kɔn la ka cɔal kɛ di̱n duɔrä kä Ethiopia. Well, something like that, I have no idea. Kɛ kɛn wi̱i̱ a la tɔ̱ garɛ report a ciɛ nöŋ Doctor Abiy ciɛ thuɔ̱k. Riɛk ɛ tekä region Gambɛl ɛ jɛ riɛk ɛ ca understand ta̱a̱ kä Ethiopia. Kɛn Amara region. Gar dee yɛ riɛkdun mi thuk yɛ gar dee yɛn ɛ bä gak nhiam Prime Minister. Kä go̱r Prime Minister ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛŋu thuk naath ɔ. Ɛ ɣöö ci Prime Minister ɛ ŋa̱c rɔ ɣöö riɛk ɛ Gambɛlɛ ɛ yɛn ɛ jɛn walɛ. Cɛ ŋa̱c lakin kuël ɛ ga̱a̱c kä ɣöö wa̱a̱ la̱a̱t tɔ̱tɔ̱ ci kɛn thuɔ̱k nööŋ mi ba riɛk ɛmɔ ɛn dɛl kɛ jɛ. That mean kɛ la̱a̱t kɛ kɛn dul naan näk tɔ̱ kä Gambɛlɛ. Mi lon ɣöö report ɛmɔ ca jɛ throw out. Kɛnɛ report Amara ni ca kɛ throw out. Report ɛn ca nhɔk ɛ report Tigray. Ca wee Tigray ɛ jɛn tekɛ mal lɔn tämɛ. Ɛ wa ɛ jɛn tekɛ mal lɔn tämɛ. Ba development ba naŋ thi̱n. Cia yio̱w ti wiaa näk na cia kɛ bä naŋ kɛ ɣöö thilɛ mal kä Gambɛlɛ. Thilɛ mal kä Gambɛlɛ kä thilɛ mal kä Amara region. According to message ci bi raar kä dhol Somalia. Mɛ la minister cɛ na jiök inɛ mɛ ciɛ thuɔ̱k gar cia dee ben kɛ jɛ yɛn ji̱ Gambɛl yɛn Amara ni, especially yɛn ji̱ Gambɛl. Ɛ lɛl ɛ ŋuɛn riɛk Amara ni kä riɛk ɛn daan tekɛ yɛ. Citizen ni kun kuakä murder rɛy bath ni Ethiopia. Businessmen rɛy caar Ethiopia ni caŋ kä you guys are not coming up for something mi dee riɛk ɛmɛ thɔl kɛ yɛ. Dee yɛn bi lar ɣöö i̱ Gambɛlɛ i̱ tëëkɛ development. Dee ka kɛn jiɛn dee li̱el ŋa̱cni jiɛn ɛ tɔɔt ɛ kɔn ɛn ya pieth thi̱n. La dhɔl wi̱i̱ a lac thi̱n kiɛ ŋu? Kɛ kɛn jiɛn ɛ kɔn in la wi̱i̱ la thar ɛn wi̱i̱ a lac kɛ kɛ dhɔl. A jɛn dee yɛn cɔl i̱ development ɔ. Gambɛlɛ carä kɛ diaal tekɛ a puɔl. According to dhol Somalia ni a jɛn i̱ ya wä jal kä, a jɛn i̱ ya wä jal kä regional. Gambɛlɛ a jɛn i̱ carä kɛ diaal tekɛ a puɔl. Dhol lɔt cɛ rɔɔdɛ kɔk, cɛ rɔɔdɛ kɔk. Dhil na bɛc kä Gambɛlɛ rɛ ga̱y lɛ dhɔk carä di̱i̱t ɛ wä kä i̱ taŋ wä kuäär gäŋ. Kä yɛn dee ɣɔw kɛ mi yal i̱ development ca nɔmɔ ca wä gak. Mi luni ɣöö ga̱y inɔ mɛ cɛ wä ruacɛ kä duɔl ɔ te a bi thi̱n ɔ. Jɛn ɛ party mi te kä parliament duŋ Gambɛl. Kɛ ɣöö kɛn a wä lɔcdɛ ni wen. Näk ɛ na kä tëëkɛ memberi. Kualɛ guic ɛ confusion ɛ jiääk ɛmɔ gal. Ɛ cɛ wä lar ɛ ɣöö Nuääri kɛ kɛn bi wä nhiam tɔ̱ni kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy ti nhiam tin ŋuan population diɛn. Kɛ ɣöö report kɛ ben kɛ ben mi ka̱n understand ɛ gɔaa. Lar kɛn ni ɣöö bikɛ te nhiam bikɛ Gambɛl ɛ lead. Bakɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r a party mɛ te wä muɔt thi̱nɛ. Kiɛ ɛ kɛn ni wun Nuäärä jɛn bia kuäärä bi nɛy ɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn ga̱y inɔ. Nɔmɔ dhalɛ wi̱cdɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ka̱kɛ confusion kɛ jɛ. Kɛ wä there is no way for ram mi la cɔɔl rɔɔdɛ nɛ i̱ a terrorist. Wëë ruac kä mi la cɔal kɛ duɔl duŋ Doctor Abiy mɛn go̱o̱r ɣöö a ɣɔw tekɛ mal. Kin te kɛn go̱o̱r bi la kɛ thok na kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ kɔn i̱ cuanɛ jɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ i̱ bia wä kɔt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ köt ɛmɔ palɛ jɛ liɛw ɛ kɛ buɔth kä Gambɛlɛ. Until ca namɛ ca jɛ resolve. Bikɛ tekɛ duɔl run tëë duɔl mɛ ba bä duɔl run kɛ Gambɛlɛ. Duɔl ɛmɛ wiaa thi̱n bia mi tin wa lat thi̱n bia kä wä liŋ. Nööŋɛ ni development. Kä ɣöö ba ben ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ youth ba ka̱m kɛ tɔ. Kiɛ nööŋ kɛn i̱ ɣöö nɛnɛ thäŋ kuec kɛn ɛ wä muɔt, they are not good anymore, ba kä woc. Tɔ̱tɔ̱ we are tomorrow. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tin go̱o̱r yɛ liɛŋdiɛn. Kɛ ɣöö mi yɛ liɛŋ development ɛ ci yɛn diaal ɛn cia jɛ go̱r go̱o̱r yɛn ɛ liɛŋ kä ɣöö solution of Gambɛlɛ ba jɛ ɛn a bi di kɛ duɔl ɛ ci adjourn ɔ kä Addis Ababa, Ethiopia. Kun a la wä kä Gambɛlɛ bikɛ ben run kɛn nɛy diaal ɔ tɔ bikɛ wä kä Gambɛlɛ. Mi luni ɣöö duɔl ba duɔl run kä Gambɛlɛ kɛ Thursday the 25th. Therefore you guys need to go there and take a look what the hell is going on here. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la di kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Jɔɔc ɛ bä ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ mal kä Jinub Sudan derɛ kulɛ pak cɛ te thi̱n i̱di. Kä ca Jinub Sudan ca jɛ bɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn Olympic ɛ ŋa̱a̱r kɛ mɔ kä Paris. Kɛ ɣöö ŋa̱r ɛn ca bi nööŋ ɛ dhɔl Southern Sudanese people. Ɛ mi ci liɛl pɛny cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ left in shock. Unbelievable. Kä all league basketball player ɛ diaal. Lar kɛn nɛ puc ɛ ɣöö nɛmɛ kɛn ɛ yɛ mi nɛ rɛy tɛɛkä. Ɛ mi ci liɛl pɛny mɛ teti. Wec ɛmɛ jaanikä. Nɔmɔ bä cɛ Southern Sudan ni ɣöö bi na proud kɛ wec. Cäŋ guic kɔn ɛ wecdan ɛ thil ram liŋɛ ca bi liŋ kä gaat kɔn kɛ ɣöö Kuoth thiekɛ lät kɛ di gööl gat. Kuoth thiekɛ lät kɛ di gööl. South Sudan a wa pay a cop kɛ 2011. Kä cuɛ cu tekɛ ŋa̱a̱r ti pɛn a raal ani kɛn a nyɛr puɔ̱t ma kuɛ. Lɛl ji̱ NBA ti ji̱ NBA play, sport mi cɔal i̱ NBA mi ji̱ ben rɛy America almost 79 years ago. Tekɛ kɛ ti la cɔal kɛ the legion, championship ni ti ŋuan. But ca kɛ dee wä juɔc raar. A Southern Sudanese, a South Sudan basketball player. Nɔmɔ cɛ South Sudan no̱o̱k kä level. America ni diaal tämɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ derɛ ku la shameful mi teti. Derɛ ku la shameful mi teti. Mi ca yɛ America basketball player ca kä embarrass kɛ jɛ a Southern Sudanese. Derɛ ku la mi teti mi teti. Kɛn ɛ mi tuɔɔk kä Olympic ni diaal a ɣöö ba ni la cual kɛ NBA kä United States. I̱ bɛ na wä joc kɛ 1 point kɛ rɔɔdiɛn. Kä 1 point ɛmɔ bä mac kɛ ni Southern Sudanese kɛ jɛ according to the world. According to the world. Ma peny ci bɛ raar mac kɛ ni South Sudanese kɛ jɛ. 1 point. Guɛc kɛ jɛ wä Southern Sudanese tin ŋa̱r kɛ USA. Dee kä joc kɛ 200 kiɛ 190 kɛnɛ 40. 190 point kä America kɛnɛ 40 point kä mi la cual kɛ South Sudan. But it doesn't come that way. It caught everyone in surprise. It caught every damn person in surprise. Kä 250 country around the world. Ɛ jɛ lat kɛ ni jɛ mɛ tämɛ. A tämɛn bɛ tekɛ tourist mi cɛ ri kɛ nyith jiök wä na kä South Sudan wa jɛ diɛl guɛc ɛ wec ɛ ci na dee joc ɛ ci America ni dee joc ɛ wec mi te di ai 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 ai. Kam la kɛ ka bi dap li pi ti di. Ɛ mi ni jɛ moro lɔc dɔn ɛ nyamɔ nyamɔ moro ŋɛny moro ŋɛny bi thɔrɛ ŋɛ mother sucker. USA basketball player. Kɛn yɛn mi lual mi pɛn raal gaat tɔtɔ. Gaat tɔtɔ ni. Mi kuk la tekɛ tɛ̈th lɔaac. Mi kuk la tekɛ tɛ̈th lɔaac. Ɛŋa bi ŋa̱r kɛ kɛ mɔ? Mi wä mal wi̱i̱ a mal kä Junub ɛ bi mal ɛ mal ciɛ mɛ ca wec ŋa̱c ɔ. Ɛŋa bi ŋa̱r kɛ kɛ mɔ? Ku Southern Sudanese ŋa̱cɛ kɛ gɔaa kɛ ji̱ liakä kɛ nɛy ti bäm buɔ̱ɔ̱m. La kɛn a go̱o̱r ɛ puc bɛ ki la thil kɛn power. A power ɛ ca nööŋ kä basketball ɛ kɛnɛ. Wuni bɛ tɛ lac mi thɛk thak ɛ lar ba ŋi̱i̱c rat ɛ kä nɛy diaal ɛ tɔ̱. Nɛy tin ci Southern Sudanese kɛ duac raar ɛ bikɛ wä ŋa̱r kɛ American basketball kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. A surprise. Banɛ lar kɛ tɛ̈th lɔaac kɛn gaat diaal a tɔ̱, thank you very much for what you did for your country. A jɛn ɛ kual a lar a wun mi la cɔal kɛ late former president JF Kennedy. A jɛn ni, thou shall not seek for what your country will do to you. However, what you can do to your country. Ɛn ɣöö cu kɔn go̱o̱r ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r cam dee wecdu. Lät ni wec kä duɔ̱ɔ̱r bi wecdu kulɛ wä car. Ɛn nɔmɔ ɛ legacy wut kɛ mi la cɔal kɛ late JFK, the former president kä United States of America in 1960. Thou shall not seek what your country will give you. However, what you can do to your country. Kɔn i̱ wec lät kä duɔ̱ɔ̱r bi wec ji̱ kulɛ wä car. Mɛ ca wec lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ gaat ɛ ti mɛn banɛ ka̱m kɛ ɛn basketball ɛŋa ci bi ŋa̱r ɔ. Kä ma thɛcɛ banɛ nyɔk kɛ preach out bä kɔn nɛy diaal tin ku basketball support. Leader basketball kä South Sudan ɛ kä ci tekɛ racial mi ba play ɛ kɛn rɛy basketball. Bɛ te nɛy ti ba lo̱k ɛ kɛn kiɛ nɛy ti ba nhɔk ɛ kɛn. Mi luni ɣöö racist, racial ɛmɔ, tribalism, racism ɛmɔ, ram ɛ lead nɔmɔ, ram ɛ la coach ɔ, ram ɛ la owner ɔ, ram ɛ la ŋu. Banɛ ruac kɛ ji̱ a gua not to play discrimination in that basketball of South Sudan. Treat them fairly as the 64 tribe. Whoever playing basketball right, let give him a chance to play. Let us not discriminate. Do not discriminate all the Southern Sudanese children from different kind of diversity. South Sudan is a diverse country. Therefore, if the such NBA come for the name of South Sudan, let work as a South Sudan. Let give every child a chance to play, and instead of discriminate them, being a Nuer, being a Dinka, being an Acholi, being a Shilluk, be a Bar, be a Melachalingu. No. Let them all be treated fairly. Let them all play fairly without discrimination. There is no way for one tribe to dominate the entire basketball of South Sudan. No. It has to be dominant by all 64 tribes. And we have to pick those who are really playing and bring champion home. But not to bring those guys as a Dinka, as a Nuer, and then they will not bring the champion home. They will not bring the champion home. No, we need to bring the champion home. Mi lɛ ni wä tɛ̈th lɔaac wä kä dhol mi la cɔal kɛ gat Panɔm Thɔr ni JT. Wut la cɔal kɛ Panɔm Thɔr mɛ. Ɛ wut ciɛ waw, ɛ jɛn te gat ɛmɛndan. Mɛ cɔal i̱ JT Thɔr. Ben nɛy kä America kɛɛl kɔn jɛ kɛ 1993. Kɔn nɛy rɛy ria̱c nhial ɛ kɛl ɛmɔ. Dho̱o̱l ɛ kun a la dɛw, dho̱o̱l ɛ ci na kulɛ wä nyuɔ̱th mi ci rik ɛ nyɛr puɔ̱t ma kuëë kä ŋa̱t kä Paris ɛ. Kualɛ ben dap ɛ ro̱o̱l ɛmɛ kä America. 3 years later. Kɛ ɣöö maybe I think ɛ 19 kiɛ 20 this time. Kä tiɛtɛ mɛn jɛ lɛt kä America ni. Ca pik ɛ lo̱ ŋa̱rä kä yan bi yɛy kä America bä. Kä tëëkɛ dho̱o̱lan mi gua̱a̱m ya kä Australia mi go̱o̱r ɣöö dee nööŋ bä a kɛn ji̱ South Sudan basketball. Kɛ ɣöö yɛn banɛ rɔɔdan luäk ɣä. Ram a own team ɔ, ram a own company mɔ. Banɛ ruac kɛ jɛ a gɔaa to make sure there is no discrimination against each other kiɛ other tribe diaal. When we are seeing those kids from that tribe could play good and bring the champion, but are to be discriminated because of that ethnic group. No. No. Dɔ̱ŋ a jɛn ɣöö ti ɣɔw kɛ racial mi te thi̱n bä wa te kɔn kɛ wanɔ. Kuɛ jɛ la nyuɔth kɔn i̱ ɔ kɔn ci tekɛ racial kä basketball. Kɛ ɣöö nɛy ti li̱i̱ na kä half time report kɛ 54 kɛnɛ 44 walɛ guic bɛ gat. Wuɔɔr mi cɛ liɛl pɛny. Ti kɛ kɛn go̱o̱p mi la kɛ thoŋ la. Kɛ thoŋ la na kɛ jɛn guath ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi lar bɛrɛ ɣöö kɔn ni kɛ kɔn duaar kɔn nuɔɔri. I̱ nuɔɔri ɛ buɔl. Ɛ ɣöö cikɛ kɔn i̱ start kä mɛndan ɛn ŋäc kɛnɛ kɛ kɔn buɔl kɛ yɛn. Rɛwdɛ bä kɔn cikɛ, ci kɔn, ba kɔn cɔl i̱ buɔl kɛ kɔn duaar kɛ ɣöö kɔn ci kɔn a the murder. Ci kɔn a the ciɛɛn. Ci kɔn a the discriminate kɔn nuɔri. A jɛn mi cɔal kɛ kɔn ɛ bär ti la na the cian kɛ ti la na the murder for no reason. Ti kua na nyier for no reason. Ɛ kɛn ni kɛ kɔn duaar kɛ ɣöö thilɛ kɛ kɛ kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱. Yes, cikɛ dee tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö human, you must have a mercy to human. Ɛn ram mi thil mercy kɛ human, ram ɔ thilɛ Kuoth mi te puɔ̱nydɛ. You must have a mercy. Kɛ ɛn mi jiääk mi ci nɛn happen to the human. Nuääri tekɛ kɛ mercy. A jɛn kulɛ ŋuan kɛ kä mɔ kɛ wulɛ kɛn tribe diaal ɛ kɛn ka colonial. Bi ja̱ŋ ben kä kɛ ba jakä tuut cäŋ, bi tɛt ben kä kɛ ba jakä tuut cäŋ, bi ba̱r ben kä kɛ ba jakä tuut cäŋ, bi jäpɛ ben kä kɛ ba jakä tuut cäŋ, bi kuɛcɔ ben ba jakä tuut cäŋ. Inɔ a wä thilɛ kɛ discrimination. Dhɔran ɛ kua kɔn la cɔlɛ i̱ nuääri ɛ buɔl a bar. Wä nuäärɛ i̱ ɛ buɔl. Jɛn puɔ̱nydɛ mɛ cɛ wä dɔɔr jɛ wä yɔ. La liɛl a wiaa ri̱t ɛ dɔɔr bɛ wi̱t ɛ riɛt wi̱c. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ ɣöö ba bɛ jäŋ la jɛ ɛ nyɛ bɛɛl, ɛ nyɛ kɔŋ, ɛ nyɛ ayual, ɛ nyɛ muɔ̱ɔ̱n, ɛ nyɛ luaak. Dee kulɛ wuɔɔr jɛn kɛ yak a bi liɛl a bɛ kac ɔ. But wuɔɔr jɛn kɛ ram a bi a bɛ jäŋ la jɛ mɔ. Wuu, ŋuinyɛ kɛ ŋuinyɛ aŋɔth ɛ kɛ tiɛr meny kuany. Nuɛɛr, nuɛɛr a buɔl, ɛ? Nɔmɔ ca i̱ start ɛ kä kɔn. Well, ɛ jɛn ɛ jɛ la̱r yɛn. Ba kɔn cɔl i̱ buɔl kɛ ɣöö we are not the moderate. Cikɛ kɔn moderate ni. Kɛ kɔn nɛy ti la tekɛ mercy. Guɛcɛ jɛn te mercy mɔ gari. Ɛ jɛn ci dhɔran nuŋ problem today. Ɛ jɛn ci dhɔr nuäärä nuŋ riɛk ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Pälikä mëë lɛ kɔn naath ɛ pälikä. Bi raan waŋdɛ cä can kä nuääri mi ci raan kac duël tha̱a̱ŋ näk. Banɛ tämɛ banɛ tiɛc ɛ gaknɛ. Bi kɔn tiɛc liɛliɛn a däk. Mi yi liɛl a ka̱ raar a bar ba däk ba däk mi lo̱k ɣöö wa näk a te duel a te juac thi̱n ba liɛl a däk ba däk ba liɛl a ɣɔ̱ŋ. Mi jɛn go̱o̱r jur ɛmɔ banɛ la̱t. Kɛ ɣöö nɛmɛ ci kɔn a hold on kɛ period of long time. A tämɛ cɛ cop kä society dan ɣöö ci kɔn a duaar, ci kɔn a dual duaal. A jɛn yak a kɔn a tribe de kɛn kɔn a yak, kɛn kɔn mi yak rɛy life kɛ dan 400 years ago. Dee kɛn kɔn bi yak kɛ 21st century. Aŋu? A jɛn pälikä lɛ kɔn naath ɛ pälikä. Kä ca kɔn juɔc jiök kɛ kɔn dɔaar. Dɔɔran kä ɣöö ci kɔn a murder. Ci kɔn a discriminate. Ci kɔn a cäŋ a jiäk. A jɛn cɔal kɛ kɔn a dɔaar a bar. But tɔ diaal tɔ tekɛ a bar. A jɛn ku bar yɛl a cäŋ a jiäk a ɣöö tekɛ leadership. Mi ci kɛn tekɛ leadership ɛn ci kɛn rɛy lar mi nɔmɔ. A mëë tëëkä thok wa pal kɛnɛ wun wa cɔal kɛ wä päl wal ɛ kɛ wun mi la cɔal kɛ ma cuɔl jɔw wi̱i̱. Kɛ ɣee ti tëëdi. Aŋa ku kɛn discriminate ɔ. Mëë ci bɛr aŋa ci cikɛ thil alternative. La ben ɛ liɛl ɛ rɛɛk kɛ run waŋ bikɛ mɛŋganikiɛn bɛ kɔak. Tomatomnikiɛn mɛ ti la cɔal kɛ banananikiɛn. Gui̱cni kɛn ɛ wum wum ci kɛ ki̱i̱t kut kut nyi ka̱n kɛ jɛ ta̱ŋ. Niɛmɛ ni jɛn ɛ copä kä thaap bä kɛl gaa wuɔ̱ɔ̱r mi ku lil nyi mani kɛn ɛ la lɛ. Ti ti kör wäk ɛ kui̱ yiëë ti wäk ɛ yakan ɛ te wäk ɛ a buɔl. La ja ji̱ ɣer ɛ tɔ̱rɔp ɛ ci nuɛr ben ɛnan. Wuɔ̱ɔ̱riɛn wuɔ̱ɔ̱riɛn. Uu nyɛ. Ɛ nuɛr kɛn ɛ jiël cikɛ lac kɛ lac mi jɛkɛ lɛ kɛn a dhɛn nɛkɛ uu. Ɛn bɛ wäk ɛ gaa kat wuɔ̱ɔ̱r mi yɛ liɛt pɛny. Riŋɛ kä yakan. Wäk ɛ a buɔl wäk kui̱ yiëër kä makär wäk kä piny muɔɔk wäk kä piny mal. A yɔ bikɛ rɔ nyɔk luth rɛɛk a jiɛc in a ciaŋ. Mɛmɛ cɛ yet täŋda. Dee kɛn yɛ bi yak cɔt kɛnɛ. Dee kɛn yɛ bi yak cɔt kɛnɛ. Ɔ yɛn Nuääri mi nhɔk yɛn ko̱rä ɛ lar yɛn ɛ lo̱k yɛn i̱ yom ni ya duec kä ŋuŋ kä Jubɛ ti ji̱thkun cuŋä i̱ bi na yiëth bia kä Gambɛlɛ bia ŋuath a liɛl bär. That's all I can say.